Сарсын Саха сиригэр норуот маастарын күнэ бэлиэтэнэр. Бүгүҥҥүттэн Дьокуускай куоракка бу бэлиэ күҥҥэ анаммыт тэрээһиннэр саҕаланнылар. Ол иһигэр Күн табата диэн аан дойдутааҕы этническэй муода көс фестивала ыытыллар. Манна Алтайтан, Хакасияттан, Казахстантан, Эмиэрикэттэн, ону сэргэ Россиятын регионнарыттан уонна республика 20 улууһуттан иистэнньэҥнэр, дизайнердар кытталлар. Сиһилии Ульяна Савина. Билигин омук омуктарга элбэх омуктарга бу национальный таҥас проблемата турар. Национальный көстүүмү аныгы эйгэҕэ хайдах киллэрэбитий диэн. Ити вопрос билигин хаһааҥҥытааҕар да сытыытык турар. Дьон-сэргэ ортотугар саха таҥаһыгар интэриэс сүппэт, төттөрүтүн сылын аайы үрдүү турар. Оттон ити сыыһа-халты тахсарыгар тиэрдиэн сөп. Билиҥҥи модельердар саамай кыаллыбат боппуруостара диэн кинилэр национальный таҥаһы тигэр буоллахтарына үгэһин үөрэппэккэ эрэ тигэллэр. Норуот маастардара бу саха дьиҥ үгэһин үөрэтэр чинчийэр дьон буолаллар. Кинилэр дьиҥ билиини түмэргэ үгүс сыраларын уураллар. Онон саха дьиҥ таҥаһа уонна саха таҥаһын стилизацията диэн тус-туспа өйдөбүллэр буолалларын өйдүөх тустаахпыт. Кануну тутуһа дьоннорбут маастардар. Онтон бу норуокка харчыга тигэ дьоннор тустуһунаннар. Кинилэр буоллаана бу туоха билбэттэр. Оһуору бичиги билбэттэр. Хыыһа-халты тутталлар. Хыыһа-халты туттулубут оһуордары тигиэх кэриэтин ол оһуорду тутпатах ордук. Иистэнньэҥнэр үгэһи, быраабыланы, историяны үөрэтэллэригэр бары кыах баар диэн норуот маастардара да, иистэнньэҥнэр бэйэлэрэ да бэлиэтииллэр. Ким барыта сыыһар, холобура. Бу үлэлии сатыыр, оҥоро сатыыр дьоннор иһин биир сыыһаллар. Ол гынан баран ону буоллаҕына холобура бэйэлэрэ били кэлин көннөстөөн, о мин да ыспатаҕым диэбэппин холобура сыыһа халтыһын биир ханна баарар баар буола. Уонна заказка тигэр буоллаххына били тугун клиениҥ тугун эми көрөҕүн. Кинилэр баҕаларын, иин бартын көрөҕүн. Саха таҥаһын тигээччи олус элбээтэ. Этэргэ дылы, баҕалаах барыта тигэр кэриэтэ буолла. Онон нэһилиэнньэ ортотугар саха дьиҥ таҥаһа диэн бу, саха таҥаһа бу маннык каноннарга олоҕурар диэн чахчыга олоҕурбут билиини тарҕатар дьоммут норуот маастардарын, үлэлэрин-хамнастарын, саха культуратыгар тапталларын өйүүр булгуччулаах. Өйөбүл наада, өйөбүл баар диэхэннибин мин. Тоҕо дириҥин биһиэхэ сокуоннаахпыт улуустарга, ити Россияҕа биир маҥнайгы регион буоларбыт буолуо, оннук закон тахсыбыта. Норуот маастардарын кытта сэһэргэһии түмүгэр саха таҥаһын атыылаһааччыга, тиктэрээччигэ туһаайан, иистэнньэҥтэн хаачыстыбаннай таҥаһы ирдиири кытта билиини ирдииргин умнума диэн этэбит. Ульяна Савина, Дмитрий Сергучев, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.